Wayan, dia mawayan. Mawayan. Jero pemuda mai. Cuma ngiring sesuunan titiang Purbakula. Kemudian, kal nglamar putrin Ida Walunating Dirah, sesuunan jero. Lakar dadosanga rabi kén sesuunan titiangé Purbakula. Wah, kal lagi nglamar né. Patut punika jero patut. Nah, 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 né jani kaka lakar matur ka Déwa Agung Biang. Ratu Déwa Agung Biang, tedunin puniki wénten tamiu pacang nglamar Ida Diah Ratnamali. Tedunin! Wah, nanak Bakula. Oh, kita. Uri sampun kara ngedéki bunta. Kita pipraya maminang Ratna Mangali pinaka istrinta. Wah, suka kidep ibunta kaya mangké. Mangké lakenak lumaku marikanang tetamanan. Mapan rantenta ana ning tetamanan. Enak pada ngalila cita. Sadurung pangamit swija karya wa mawiwah. Nami ibu, mangké lakenak lumaku marikanang tetamanan. Lumaria. Né jani suba katerima né malu pangelamar. Né jani tuduh ida suba katetamanan. Meh, dini maciri gumi sing kuangan apa nana. Gemah ripah loh jinawi gumi landuh. Ada to kolam misi air muncrat. Misi ikan. Misi B to kita lah misi ikan bungut. Misi B, B koi. Ratu Sang Bakula. Sampunan Ratu Libya kén tugas mautama sané kapicang ring ngabén Ratu. Panjenengan nak sedeng maseneng-seneng, masuka-suka. Negara kenan turunan saking Suralaya. Lan jalan wasin doh. Jalan, jalan. Mamarekan dini di jagat Dirah ngiring sesuunané mawasta sugra titiang. Ida Déwa Agung Biang walu nateng Dirah. Né jani déwék kautus pan Ida Déwa Agung Biang. Wiréh suba ada pangalamar putrin Idané. Né madan Empu Bakula bagus tan kadi-kadi kéto. Mawit saking pasraman Lemah Tulis. Nata kadén-adén muak makejang. Né jani jalan dabdabang karya pawiwahan Ida sareng kalih. Kénkén ja beneh ké ngaturang ayah. Né lén doja kanti kasép. Pang sing duka nyén Ida Betari Sesuunan. Né melakang siapang beneh ukur Idané. Wariwus pascatika suwija karya pawiwahan. Yayi. Restu ayu kita kaya mangku. Luir Sang Hyang Ratih tumedun marganang merja. Kaka juga mangkana. Wong apekik. Luir kadi Sang Hyang Semara tumedun aning mercapada. Enak pada masuka-suka. Aduh, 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 aduh. Kéngkén, Bud. Aduh, dingin-dingin awak aja, aduh, nepulak kita, aduh. Majaga sekan lu, majaga, Dud. Misi kéto bilang ngereres otak nénén. Duh, nan doi bolam, lo doi bolam, aduh, lek-lek bayun jane, aduh. Laksanana pamintan ri sira kakanda. Lakena kamenakena kunang lontar malaran niscaya lingga, nircaya lingga, aning kedong yang. Udah kaka. Tan sida, tan sida kranten jiwanika bipraya mangkana. Kranten nganika tan waniya riki bukaya mangkin. Yayi Ratna Mangali kita. Yan kita tan waniang amit lontar niscaya lingga muang nircaya lingga. Mangké juga. Enak, pacak kita laki rabi awan kakanda. Mangké kakanda bipraya pamantukaning lemah tulis. Kaka kayu makan. Mangké lat. Kranten té bipraya ngametaken nglontar. Kaka, yéki mangaran lontar niscaya lingga nircaya lingga. Wah, kiwan mangkana. Suksema dakat ya. Mangké lakaka bipraya pamantuk remun. Bipraya ngwacén kang lontar. Yan sampun pacak kakanda ngwacén kang lontar. Kaka bipraya pamantuk aning jagat dira. Mawali manadia. Palaki rabi kita. Pamantuk! Watang iya yaya tiki walu ngateng dira. Uri wau mawas-awas. Dadi tan hana lontar niscaya lingga nircaya lingga ning kedo. Tuan mangkana kana durjana. Sangapa durjana wania ngamit lontar niscaya lingga nircaya lingga. Merangké. Enak. Bipraya pak geseng kalangan. Tekap krodan ring mula. Ruwatna mawali merangké kita. Oh! Ruwatna mawali kita. Dadi riwus atang iya ki bunten. Tan hana lontar niscaya lingga nircaya lingga ning gedong. Sangapa durat maka wani pamit. Enak. Ngudang kita. Ari wau mangkan menangis. Wan rebes lep mirip pipis. Jangkanya menangis. ratna mengalir ajeng Ratu Natu. Damar mati jeroning pamreman. Layuné puja limpah. Rasan pejah, rasan pejah. Iki kangen. Enak tinaturaken nana kemenadi taun. Rijeng Hyang Betari Tinuku. Ibu, mapamit, mapamit titiang padem, Ibu. Durus panaturan titiang pinaka tumbal. Pang malih kasaksian ibuné ngemen munggah kanti baduur. Pang malih ngemecikang kasaksian ibuné kénten té. Bujang kana kakilangan genteng muang pusaka. Nanak ratna mangalikan kita. Enak kita mujar, lumut. Sang apa durjana wani angamet niscaya lingga nircaya. Inggih, Ibu. Ana wong wani kang maminta riking ulun lontar niscaya lingga nircaya lingga. Ika mangaran Kaka Bakula. Nggih, Ratu, Ratu Ibu. Punika wénten ja sané purun nunas lontar punika ring titiang. Ten ja wénten sios rabin titiang Empu Bakula, Ratu. Wori wawukara. Nira walu natengil. Iya tetoan sida sumau. Luwur metu keni apa-apa. Empu Bakula durjana kita. Kita dinuta tekap ku berada. Maminang ratna mangali, nanging kita ngamet lontar niscaya. Bobot kita. Iki mangaran kang Semara Winaya. Tan wenang kita mangkat. Cang ngojah apa kecanan iki, Ratu? Bakula cai. Tongkene parisolah cai ne manis. Melenyap. Munyin ne dewa ning orang ngelamar putrin wakene Ratna Mangali. Tekaning teka ja kemaling. Nene kraosan Semara Winaya. Semara ne madan kapitresnan, Winaya ne madan daya. Daya ne lewat ja kapitresnan, cara jani ne tipu daya lewat percintaan sing itu. Cek sajan-sajan jelema corah, cai. Mungkin anak Ratna Mangali lakon ika kena tangis tu. Yé kikaya mangké tonton sangapa ipun tekaya mangké. Lah, cening kéné Ratu Wali suud montor iwang né. Né jani jalan. Ipun to bipraya lumakuan ing kayangan dalem. Maminta sih. Uriang Betari ning kayangan dalem. Moga sida ruk ikuang. Kediri Raja muang perkat dana bersama. Singgih Ibu, yan mangkana namiya, namiya, rikapan wénten. Enak kalungguh markenang getong. Lumayu. Wali, wali. Inggih titiang Ratu. Lak mangké kita tumut peparang lawan ing ulu. Lumaku marikanang kayangan dalem. Maminta sih wali rakus. Moga sida ngrupaken ikang Kediri Raja. Nggih, né mangkin jeg lanturang. Nunas ica ring Ida Betari, kéngkén ja pang uug ja jagat Kediriné. Dugas kéto, merekak dia bahula to. Enak pada lumaris mugutan kasép. Ngiring Ratu. Urus praptaning kayangan dalem. Ratu, puniki sampun ring ajeng gedong Ida Hyang Betari. Durusang malinggih ka Ratu. Ngalungguh kula. Uriwus angartana yayati kiwal nadeng dira. Dadi eta. Rum, rum. Tujuan yang puas para dipat. Marwan tenikanang. Ayo ngandal. kawatianing kahyangan dalem. Iwates pada kala mangigel merkenang kepuhran. Apa ana pijerang astawa mémé. Wari wau mawasa-wasana nanak walunata. Nanak! Wong kadian paran kita pijerang astawa mémé. Ya tengawe mengang menggung stananira rama mémé. Matur kita matur, sida mémé mawar. Poku. Pokulun sinukun Hyang Betara. Usama kena yaya tiki walunat. Kinangkil rijeng Hyang Sinukun Kayu. Apan bipraya maminta sih sida ngrebaken Kediri Raja. Apan juga kana wong curah, wong durjana. Angamit niscaya lingga, nircaya lingga. Inggih, Ratu. Icang ngojah kadi atur Ida Déwa Agung Biang. Singgih Ratu, Ratu Hyang Betari. Sinampurayang titiang nadak puniki tangkil ring ajeng Ratuné. Duaning niki wénten jelema corah mamaling lontar sané picang Ratu ring titiang. Punika né mawasta niscaya lingga, nircaya lingga. Wah, sang apa? Wani kang amit niscaya lingga manten. Yo, tutuan len pu. Yo, tutuan len pu. Buah kula. Dinuta tekak empu brata. Ori wau karemeten Rang Hyang Betara. Luir kebong-kebong netranir. Luir mijelaken geni apa-apa. Makula tongkah tumongkah kita. Kita wani ngamet. Lontar niscaya lingga nircaya lingga utang-utang kamu sesama daerah. Wah, nanak waluna telah kena. Mémé asung kerta lukraka. Rupah kena Kediri Raja. Pejah kena pertanyaan prasangka. Wah, yan mangkana suksema yayatiki. Waluna tendra. Mangké bipraya. Wangrukaken jagat Kediri Raja. Inggih. Ya sapunika suksema antuk titiang. Né mangké titiang pacang ngukan nika jagat Kediri Rajané ken kapanjak-panjak nika kelasannya. Lumaris nanak, lumaris. Sigera. Wali warup. Inggih titiang Ratu, napi? Loké natuk kita atak sisian ning ulun prasang. Mungguh sidang ila cita rumun sadurung ngrupaken Kediri Raja kateking pertajan. Inggih, né mangkin titiang Pacang naukang sisian-sisian Ratuné. Lumaris, lumaris, lumaris. Nah, to adin-adin moké makejang. Né jani jalan cihnayang baktin nyainé kén Ida Déwa Agung Biang, wiréh Ida sedeng duka né jani. Ida lakar mungungang jagat Kediri. Kénkén ja pang jenguk kanti ka kota. Né jani jalan kénkén ja bisa nyainé édéngan jani, Luh. sama. Aduh, mredah. Lén cihna guminé jani. Suba ketara dayané to. Dayané ngemaling to, Nanang. Lantas jengah ia I Walunata. Kanti suba naukang sisiané, suba mamurdi sisiané. Klubug jagat Kediriné buin mredah. Béh, to iwasin kénkén nak gelem to. Ada né gelem, ada né mati kénkén to. Jalan-jalan iwasin kénkén né. Aduh, Jero Wayan. Sakit basang, Jero Wayan. Sakit basang, pejun jari boyké ya. Kenya kénten, Jero Wayan. Né ulian kena grubug. Ulian kena grubug kéto. Ya, Jero Wayan. Aduh, sing jon pules ketelun. Sing jon pules ulian apa? Garang legu. Béh, sakit nyam né apa? Sing makita makan, Jero Wayan, sing makita makan. Sing makita makan. Sing ada bébék. Nyelék-nyelék tekané. Jero Wayan, titiang nunas tama, Jero Wayan. Nah, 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 yén kéto pedalem bapa, bapa. Nah, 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 bapa né jani kal ngedon Ida Pranda sesuunan. Pang Ida mapica tirta penawar. Waduh, Sang Wayan, Ratu Pranda sesuunan. Teduné puniki wénten sisiané Ratuné kekeneng kering. Terus tedunan Ratu tedunan. Ya, tumungkir kering ikangit Kediri Raja. Mungkir drama Bapa Wipraya, wong nglaraken aji selambang gedé. Wipraya ngeseng gering marikanang Kediri Raja. Ya, ya, mijilaken tirta penawar. Angluwung, angluwat para canda. Kekeneng kering nganing Kediri Raja. Sok sami. Kediri Raja. Wania juga kita ngruat para jana kepening kering. Mangké tarimanan tanah dosanta. Ya tekeseng balangana. Toko kabinawa kita. Mangké lah tuntunakena ya tiki waluna. Wipraya nglalakena Durga Murti. Tuntunakena ya tiki. Wong lakena kunang japa mantra sidi wat wajra pangastian. Sakadi. Umi peraku ring piomantara simbang-simbang ring balian. Oh, tapakan aku pedawang, nala tapakan aku pedawang. Oh, sirsa aku. Eleg-eleg lidahmu, metuakena geni sabuana. Empu Brodot! Tondong tusan ke kayumu. Loh, wah, wah, kena yeki walu latih dira. Tuku sakti mawisésa. Yaya tiki walunatene. Mangké juga rama Bapa Bipraya nglakena. Siwa Murti Kala Ludra. Wanaspati Raja. Béh, mara suba galang guminé. To mara kéngkén to, nah? Ida tusing ja pasiat to nyén. Nak I Walunata mamurti dadi Betari Dalem, Betari Durga, pamurtianing Durga Murti. Men Ida Pranda Sesuunan, pamurtianing Kala Ludra Banaspati Raja. Oh, to madan panunggalan Siwa kelawan Durga kéto. Oh, pang dadi mawali dadi Betara Siwa, Betari Uma. Mawali ka Siwa Loka, ka genahé soang-soang. Suba alasan kéto? Nah, suba ya kéto jalan kanggoang amoné malu satua. Né pang kéwala majalan gén ujian spesialisasi calonarang. Kirang langkung antuk titiang, titiang nunas pangampura. Klungkung Semarapura, kirang langkung nunas sampura, tan hana wong swasta dulu. Cinep titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.